Bihikni kok bai hai khe ano alka chadi hinwi sao. Tini simi o nogo je mare hanta huya hwnkhe bo ang bai borok pur pur khita khobai nang. Acha. Mai chakha na? Chaya. Chwrai bohok tongphuru rogo da mai chaya. Hari chai le ni hari. Chaya kuri. Hai, tamni? Tam nang oro hwnjak tong cha tong saro sinalo. Non sab hwnba? Nini ma hwnda. Abhi maza aayega na bhidu. Nono ama sinalo hwno ta. Tai tam tam hwnjak bo. Tuli thangni rok hwnwi kutuk tongo. Se mobile mang phindi pang samung rok khaya rok hwnwi. Bor tamni omo kukutuna loi sido. Ama! Nok hai gela. Tamo, tamo bo. Tam norok maya mangkha khe aswk bono kukutuk lai. Kutuk ya bele. Norok bono sinal chuta hwnwi kukutuk lai ya di ba norok. Nai. Tam nwng kha aswk buma ba aswk oli khing kha do. Ang bo bono kisa tang sugro di akhor di ma chaman mare khata simpano hudi sin sabli. Ba nokni nokhor thani jemon buma jemon bwsa hwnwi kutugo hwnwi ani sasu tong bwlasa. Bo mai musi charak liya bwlasa. Oh, kwpa. Ang khe khwnaya di ba. Ang ba nono se saya bwlai, norok o swkang ro pete pete kutuk tongmani ang hai khwna simi tongo. Tini khe tongmaliya ma saka. Acha. Norok tini theka ang bai just ta tong sini. Norok tini theka ang bai alada sadi, kutul bai di. Aswk 9 mas bobo kosto ko ton ton goi. Ba oi kolok kotor khe hai khe sarwi ne bono. Poriwi akorwi ne kolok kotor khaina hai khe wng kuma da. Ang tabuk bo bai saknai ye khaching nang thung si. Bihikni kok bai hai khe ano alka sadi hinwi sao. Nang nang sakana bole. Ang abo agi nuhujak. Salsa om hai phainai walaimung. Nono bo saka ang. Aswk petek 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 tang sidi. Khwna khe biyang biyang lai hinwi saka. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Ang bo mayo kusuka bwle. Ang bo nung hai tokte. Phungni simi mai chajakya, miya horo ba pota sano se, joni kisa kisa bagwi ma chalai sung khe ba. Bachai songor da, kisa chwngno mano. Moda mano ba hwno? Abono moda mano solo kisa nai phai hama ta. Ge nai phai gere bachai soro phano.